Bancinwa ngemibuzo abarhanelwa ababini kuquka nepolisa laseLimpopo ngezityholo zokubulawa kwabantu abathandathu ngelifuna imali engangezigidi ezili-10 zeerandi yamabango e-insurance. Kubanjwe umfundisi oneminyaka engama-40 ubudala waseSabie eMpumalanga ngezityholo zokudlwengula amantombazanana ali-14 ubuninzi. Umqeqeshi Bafana Bafana uHugo Bruce uthi iqela lakhe kuzafuneka liwuphumelele nakanjani umdlalo walo wangomso neCongo eGqeberha. Sinamkele kwiindaba zethu ngokufanje andambe ndodwa ndamba noPhumzansi Khumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Umphathisi wamapolisa kuzwelonke umnumzana Senzo Mchunu waqhwabela izandla amapolisa aseLimpopo emva kokubamba ipolisa elityholwa ngokubulala abantu abathandathu ngelokufaka amabango e-insurance. Lo wasetyhini utyholwa ngokuvula ipolisi ze afaka abantu abadala kwakunye nabo baphila nokukhubazeka phambi kokuba ababulale. Kodwa uye waqatshelwa emva kokufunyaniswa ukuba fumana isixa-mali qho kukho umntu obhubhileyo kwiibhanki ezahlukeneyo zeli. Kusenjalo amapolisa aphinde abamba abantu ababini kweli phondo nabakwatyholwa kangalo mkhwa umnye wokufaka abantu kwi-insurance ngenjongo zokubabulala. Eli polisa lineminyaka engama-43 libanjwe ngentsasa yanamhlanje emva kophando ekudala luqhutywa ngenxa yezityholo ebelityabekwa zona. Ingxelo zithi oluphando laqalwa ngo-2019 kwaye xa sele kubalwa ukuza kuthi ga ngoku eli polisa lifumene imali engange-10 million randi kwiziganeko ezintandathu zokubhubha kwabantu. The nature of these crimes is deeply disturbing, with the victims meeting their ends in various violent ways. Such cruelty and disregard for human life is utterly reprehensible, and it is all the more shocking when perpetrated by someone sworn to uphold the law and protect the innocent. Isithethi samapolisa kuzwelonke sithi baphoxeke kakhulu sisenzo sikaxa wabo. When a person such as a police officer then abuses powers conferred upon them, it's really it's a disgrace. It's an absolute disgrace. We are here. We are sending out a stern warning to everyone, and we are stamping the authority of the state, saying we are also looking within. If anyone is found to be in the wrong, to be involved in criminal activities within the service, we will take the necessary actions. Kusenjalo amapolisa aphinde abamba abanye abantu ababini nekurhaneleka ukuba bayabandakanyeka kulo mkhwa wokubulawa kwabantu ngenxa ye-insurance kwakweli phondo laseLimpopo. Elityala belilandelelwa nguCaptain Keshi Mabunda obesandula ukuvalela entolongweni uRosemary Ndlovu kwisiganeko esikumila kunje. Avelile kwakhona kwinkundla kaMantye Wynberg entshona koloni namhlanje amapolisa amane atyholwa ngokuphanga imali engange-20 million rands yobucwebe eKapa kwiphondo lasentshona koloni. Namapolisa ebefaka isicelo sawo sebheyili kule nkundla namhlanje. Kutyholwa ukuba eli qela lenze oku kwinyanga epheleyo kwizakhiwo zabemi baseNigeria. Ukanti kuthiwa amapolisa onke ayexhobile ngethuba esenza esi senzo, nto leyo amagqwetha ayekhabe ngawomane. Igqwetha limele abatyholwa ababini lizikhabile izityholo eziqulethwe kumqulu wamatyala nezithi lamapolisa ayexhobile ngexesha esenza ugqogqo kwindlu yamaxhoba. There was no firearm used, that there was only one firearm in the possession of accused number 1. Nobody was threatened with a firearm, and therefore they were conducting their duties as police officials, and the testimony of both my accused 1 and 2 will testify to that. Ukanti igqwetha lomtyholwa wesithathu nalo lizeke mzekweni layiphikisa ukuba lamapolisa ayexhobile onke ngelithi yayingumtyholwa wokuqala kuphela wayexhobile. Umtyholwa wokuqala uzivumile izityholo zokuphanga kunye nobusela. Uthi waya kule ndlu emva kokulunywa indlebe malunga noosomashishini abathile baseNigeria nabangena kweli ngongekho mthethweni. Lo mtyholwa uthi udyonjwa ngamafutha enyama engayityanga. I also find it funny that one of my co-accused was informed by the investigating team that
he is linked to this crime due to fingerprints found on a laptop inside the house. We do this on a daily basis, Your Honor. I had gloves in my possession in my work bag in the bakkie, winter gloves, that I could have utilized to cover my fingerprints. As police officers, we know the procedures that's followed in house robberies or something like that. Buyabamiswa ubungqina ngelixa umtyholwa wokuqala nobebonakala enomsindo ecela kweyabantwana emva kokuba ebuzwe ukuba kutheni ecinga ukuba ufanelwe ukukhululwa ngebheyili. Ityala lihlehliselwe umhla we-15 kule nyanga. Bacaca kuhle abantwana abangaphaya kwama-70 bayinxalenye yenkampu yeMatric yokulungiselela iimviwo zebanga le-10 zokuphela konyaka kwisikolo iFortville Secondary School eMerafong. Kholeleka ukuba abafundi bebanga lika-grade 12 abavela kwizikolo ezahlukeneyo baleqiswe kwisibhedlele saseCarltonville emva kokaziva kakuhle kwinto ekutyholwe ukuba yityhefu yokutya. Babuyiselwe enkampini yokulungiselela iimviwo zebanga lika-grade 12 abafundi abathe kratya kuma-70 emva kokufumana unyango lwezisu ezilumayo notyatyazo kwisibhedlele saseCarltonville namhlanje. Umbutho iDemocratic Alliance ufuna impendulo kuphathelene neyona nto iqhubekileyo. We've also called upon the Health Department at the Western District Municipality to do some tests at the water supply here to see if it is indeed the water supply that caused the 74 students to go to the hospital. But as of the moment, these are all only allegations. As we know from our side, from the statement from the Health Department of Gauteng, it's allegedly food poisoning, and we have escalated this to our shadow MEC for Education, Sergio Dos Santos, to take this up with the legislature. Ukanti isebe lezemfundo lithi badlile kuphela so basocheka ukuthi nobabini ngamanzi or kokudla uyabona banabanye bona ababajongileyo nabo badlile bakhange babe na ngxaki bona. Necessary tests must be conducted. The hospital has confirmed that they will be conducting those tests. They took blood samples, and they also facilitating a process of having the food sample as well, working with the municipality, and we have to cooperate as the department just to make sure that we understand on what might have caused this. But the camp is for a good cause. We've identified learners from different schools, not only one school, brought them here to empower them on where we think that they might be lacking. Kambe Isiganeko silandela ukubhubha kwabantwana abahlanu abatye izinto ezimnandi abazithenge kwispaza shop eNaledi eSoweto nekulindeleke ukuba bakhunjulwe kwinkonzo yesikhumbuzo edityanisiweyo ngomso. Kubanjwe umfundisi oneminyaka engama-40 ubudala waseSabi eMpumalanga nojamelene nezityholo zokudlwengula amantombazanana aqikelelwa kwi-14 ubuninzi. Ukanti lo mfundisi ubanjwe ngoLwesithathu kwaye kulindeleke avele enkundleni ngomso mayelana nezityholo zokudlwengula. Amapolisa bambe indoda enama-44 ubudala ngezityholo ezintathu zokudlwengula. Lo mfundisi kuthiwa wadlwengula amantombazana kwaye amapolisa bongoza nabani na onokuthi abelixhoba ukuba eze ngaphambili. According to the information, the incident, one of the incident involving a 16-year-old girl occurred last week Wednesday. So he has been arrested on Wednesday, which is the 9th of October, charged with rape. He is expected to appear at Sabi Magistrate Court on Friday. Umkomishinala wamapolisa obambeleyo eMpumalanga, uMajor General Zefu Mkhwanazi, usigxeke nobomi inkokheli zikalizwi ezixhaphaza abantu abazithembayo. Kusenjalo usapho lwenyintwazana elixhoba neneminyaka eli-16 luthi lisothukile sesisenzo. Ngambuda mina mntwana kusikwenda njani, ngikhaza ngichazela ukuthi umfundisi wakhe kambitile asatata umthandazela because ekanenkinga infection elinyawo atata umthandazela lo masafika le mfundisi ngikhasi athatha advantage ngikhasi adlengula mntwana yo ngifeleji ngemadla. Iyandothusa nyani lento yenzekileyo. Bendimthembile, ndimthatha njengenxalenye yosapho. Andikholelwa ukuba uzenzile zonke ezi zinto. Andifuna ukumbona ubuso bakhe kwaye ndimfuna noba abe kufutshane nomntwana wam. Abahlali bedolophu encinane yaseSabi bathi basakhwanqisekile ukuba le ndoda nebebeyazi njengendoda kaThixo ibekwe ityala lokudlwengula
Amapolisa athi kuvulwe amatyala amathathu odlwengulo ngakumfundisi ukuza kuthi ga ngoku, kwaye kusenokuvulwa amanye amatyala amaninzi. Unqunyanyisiwe utitshala kwisikolo samabanga phezulu samantombazane eKomani eMpumalanga iQueenstown Girls High School emva kwezityholo nebezithende kumaqongo onxibelelwano zokuba ulala nabantwana besikolo. Ibhodi yesi sikolo ifikelele kwesi sigqibo emva kwentlanganiso nebibanjelwe kwesi sikolo namhlanje. Kusichazela banzi ngoku siqhagamshelana nesithethi sesebe lezemfundo eMpumalanga uVuyiseka Mboxela. Vuyiseka, siyabulela ngexesha lakho. Linisebe niziva njani ngenyathelo lebhodi yesi sikolo iQueenstown Girls High School okunqumamisa lo titshala notyholwa ngezenzo zimanyukunyezi? Masithathe lithuba msasazi sibulise kuwe nakumphulaphuli kwakunye nombukeli we-newsroom ohleli nathi ngalo mzuzu. Isikolo sithathe eyona decision ibalulekile kakhulu because noba besingayithathanga ibi-decision ebizathathwa leyo lisebe. Ngolwazi lwenu nilisebe, ukhe wajongwa lo titshala kumqulu wabo bakhe bafunyaniswa benetyala lokuxhaphaza abantwana ngokwesondo i-National Register for Sex Offenders phambi kokubaqeshwa? Ngokuba uyawukhumbula msasazi kwa i-statement esikhutshiweyo sisikolo nesikwakutshiwe silisebe, siyatsho into yoba utishara lona bengaqeshwanga lisebe and bengaqeshwanga ngurhulumente, that is uyile nto kuthiwa yi-SGB, uqeshwe ngabazali, SGB teacher. Ezinye zee-processes eziye zenziwe ekuqesheni ootishara yena ayizoziprocesses ezibezide kube kanti ziyenziwa kuye because bekusaziwe into yoba akangomntu uqeshwe permanently edepartmentini. Kodwa ke okubalulekileyo ngoku yinto yoba ke siyi-department sincediswa yilaa bhodi ibizwa ngento yoba ngu-SACE, a council for otishara, i-independent body ezawuqinisekisa into yoba iyam-investigator more so that if ufumanyaniswa enetyala kukwazi into yoba kuthathwe isertificate sakhe sokufundisa angaphinda bengutishala. Njengokuba enqunyanyisiwe ngoku, athini amanye amanyathelo aza kuthatyathwa lisebe? Ngemini yangomso ikhona i-meeting ekhwetyiweyo zizi-stakeholders phaa esikolweni eQueenstown. Ziba sithetha nje nawe undibamba ndisendleleni ebheke eQueenstown. Kulindelekile into yoba i-district director yaphayana eQueenstown ibe khona kulaa meeting apho kuzawuthi kuthathwe khona izigqibo zokuqinisekisa into yoba isikolo siyazinza, as uyakhumbula into yoba singaba sabasebelungiselela ukubhala final examination. And ndingatsho into yoba sesibona into yoba nabantwana bashukumile, kodwa ke ngomso yimini into yoba sithethe nabo sibacenge into yoba mabafokase ezifundweni zabo, and utishara lo utyholwa yena uza kuma ecaleni de kube kanti umcimbi latyholwa ngawo ugqityiwe. Ingaba abantwana niza kuqinisekisa ukuba bayalufumana ululeko lwasengqondweni? Ibinto ebesiyenzekile leyo msasazi ukuqalela ngemini yanamhlanje nangemini yangomso i-psychosocial support ye-department izawube ikhona, and ndingatsho into yoba nabo zokhuseleko bazawube bekhona phayana uqinisekisa into yoba noba konyuka amaphaphu akude kube kanti kukho iziganeko ezizawuthi zibe kanti zenyusa umsele isikolo singakwazi ukuqhubekeka. Ngomso more information is going to come, kodwa ke siqinisekisayo umfundisi ntsapho lo usabekwe ecaleni de kube kanti izityholo zikwazile into yoba ziklerishwe egameni lakhe. Sibambe ngazo zozibini kwisithethi sesebe lezemfundo eMpumalanga uVuyiseka Mboxela. Amapolisa aseMpumalanga anqinile kuba abahlali basemqhekezweni ngaphandle kwaseMthatha bathathele umthetho ezandleni zabo ngenxa yokruquka lolwaphulo umthetho. Izityholo zithi banqakule abarhanelwa ababini babanunusa ngetyhefu emva kwezityholo zokuba bekhabe ucango mzini othile ngorhatya lwaphezolo. Banyanzelisa ukunikwa imali ngumakhulu nokhululekile Mgotyo bethengise inkomo yakhe, bakungayifumani bambulala ngesikhali. Bagqithele komnye umzi bawutshisa utato bengaphakathi watsha wanqonqa. Barhanelwa kungoku nje basesibhedlele benyangelwa ukutya ityhefu. Unonathi Magwa ubelele kwigumbi elinye nomakhulu uMgotyi ngethuba ehlaselwa. Kukhabe icango kuqala ngaphambili ndayeva ndamamela beza kwicango elingasemva bafike balikhaba bangena balayita ngethoshi apha ekamereni babuza uphuna uxolile. Ndathi ke mna ukalicala ekamereni, omnye wahamba waya kuye ekamereni, omnye wasirholela imesi wathi iphi imali yenkomo. Ndathi ke mna andiyazi, mna ndiyafika andiyazi imali yenkomo. Wahamba ke waphinde waya phaa warhola imesi. Ndavusa umama lo walapha usisi wam, ndamvusa ndathi sisivuka. Wawuvuka kwakhe wangathi urhola into enxilini, wamhlaba emqolo wawa phantsi. Uthe satsha njalo wathi uzalihlaba. Ndathi ndakhala ngumntana wam, umzukulwana wam, ndathi umyeni umntana wam, ndafunqula umntana. Ndaphakama uphakama kwam wathatha ifowuni yam
uthe wayithatha le foni ndathi uphakama wahamba waphindwa wayeka laa cala ndanetshansi yophuma babekuvulwe emnyango ndabaleka ndibeleka umntwana. Iqela leBafana Bafana lixeleshe ukuzibekela indawo kwitumente ye-AFCON eza kubanjelwa kwelaseMorocco kunyaka ozayo. Eli qela lasekhaya liza kuqobisana neCongo Brazzaville ngomso eGqeberha ze emva koko lidlala umlenze wesibini kwelaseCongo ngoLwesibini weveki ezayo. Ayatsha amadama amanzi ngokuhlwa ngomso kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha, nalapho amakhwenkwe kaHugo Broos aza kube eswantsulisana neCongo kwilinge lokuzibekela indawo kwitumente ye-AFCON eza kubanjelwa eMorocco kunyaka ozayo. Umqeqeshi weli qela uHugo Broos uthi iqela lakhe kuza kufuneka luphumelele nakanjani lo mdlalo ukuba lifuna ukuya eMorocco. As I said, and I will not change that, we want to have a 6-on-6 to avoid that stressy November month where you need maybe another victory or I don't know what. We had that experience 3 years ago with Ghana, so we will try to avoid that. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ubongoze abalandeli baseGqeberha neziphaluka ukuba baphume ngonina bayokubaxhasa kulo mdlalo. I hope again, repeat it every time, that there is a crowd, that crowd can help us, supporting us to make a very good performance. Lo mdlalo ke uyaqala ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa ngomso kwibala iNelson Mandela Bay. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Enkosi kakhulu uqwathikazi noncuthi kwidesika yenu yendaba ndiyabulisa nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkela bethuna eqongeni lam leMozulu mlaka igama lam kwithabile Makhaphela ndiyinzwakazi yabathembu mvanje nantsi imozulu. Masivule mbukela apha ekhaya ngokuphawula kaloku mvanje iziganeko apha kuMzantsi Afrika uphela noko imeko intle kakhulu futhi iyathembisa apha embini nje phaa kodiyara futhi livuka kamnandi noko licwengile phaa izulu ngala 17 degrees bayisoke kamnandi futhi imini lihlabile umhlaba phaa ilanga ngama-30 aphinda akhathwe sisithathu amaqondo wakho ke mbukeli wamaphantsi kaloku nalawo aphezulu phantsi ivule ngokuqala kuseMpuma Koloni njengaphaa kumantla futhi oAlvani phaya Jamestown yotsho ekomani phaa kungabande ekuseni ngenkwankca engephi nje ka-13 degrees bayisoke imini ngelanga ngo-32. Nansi kaloku bethuna imozulu phaya ephondweni laseFree State ngomso amazantsi futhi Bloemfontein phaya neziphaluka ikhona inkwankca engephi ka-14 degrees phaya ekuseni kutshise mpela futhi ngabevala imini emva kwedinala ngama-30 nje akhathwe sisibini kanti ke phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso kwiindawo ezikwimpuma yelaphondo Beaufort West phaya umzekelo kwasekuseni futhi ngo-15 degrees bayivala kamandi noko imini qabaqaba ngamafu ka-32 degrees ngorhatya zebona mbukela apha ekhaya phaa kwelaphondo laseNorthern Cape ngomso ko-Upington phaa kumantla futhi kwasekuseni licwengile lithile kamandi futhi izulu phaya ngelashumi nje likhathwa sisibhozo wayivala kamandi laa mini futhi kube butshisa mpela emva kwemini ngo-38 degrees kanti ke phaya ephondweni laseNorthwest kwakhona phaa ngomso emva kwemini amazantsi futhi koo-Vryburg phaya ekuseni futhi ngala-14 degrees bathi chu nemini yabo kakuhle liye liphuma ngokuqatseleyo futhi ilanga phaya ngama-30 nje mbukelo azakhathwe kaloku seso sihlanu kanti ke mbukelo kaloku ephondweni lethu elilapha kaloku eRhawutini amazantsi futhi Springs umzekelo phaya kwasekuseni ngamafunjabikwe ngo-11 degrees baqhube nemini yabo futhi besonga kakuhle futhi licwengile kakuhle nje lalanga ngama-30 aphinda akhathwe sesasithathu mbukele ekhaya masinyuke kaloku sonke phaya ephondweni lethu elikumantla apha eMzantsi Afrika kuseLimpopo phaya njengaphaa kumazantsi welephondo koobilabila phaya ekuseni umzekelo kwasekuseni ngelashumi nje likhathwe sisine iyagqizela laa mini futhi kutshise mpela phaya ngama-35 setshe njalo futhi sithe chu sijonge phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso emalahleni phaa kwintshula yelaphondo ngo-13 ekuseni kutshise kucwenge ngorhatya ngaye kaloku la 30 degrees mbukele ekhaya ndiyayivala ndiyayisonga phaya KwaZulu-Natal ngomso koNewcastle kwasekuseni futhi ngengqazini kamnandi ka-16 degrees naphaa koVryheid ekuseni futhi lelo shumi likhathwa sisithandathu kanti bayayivala kamnandi imini phaya eRichards Bay ngengqatsini ka-35 degrees mna ithanda kangaka xesha limyoli. Ukanti yaqhuba inkonzo yesikhumbuzo kaNyawontle uRay Macaulay kwibandla iRhema Bible Church sithetha nje make siphosa intambo khona kamnandi mawethu.
pour it out. Pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you. It's your breath, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out